Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Anwar Ibrahime hotá yián hoiyóre, eçé social media maze bana Rohingya gorom óiye de no. Oinno oinno koum ókkol Mog óite Borma óite Rohingya zin, Bormar decór Rohingyar kélaf asé eriya. Iín bekkún gorom ói giyói. Kissú kissú Rohingya ókkole de asé, ezzone arezzonore de asé bura bála hoór, e hotá yián loi. E tui ki zanós de, tui ki buzós de, e wagaira wagaira, auzubillah, bout dhilla bout dhilla hotá ókkol hoó. Yían yó hoóilam de Malaysia endilla honódin di no faribó. Almuhim ikká no zair. E Anwar Ibrahime Rohingya 5000 Bormar maze wafesi diba hoiyé de Min Aung Hlaing ore, yiánor mutallek media ibáttu ki hoiyé soóya. Gaumzi hoó de headline maze leikké de, andai atte andai hoó de zindigir ekkán hótora. Rohingya refugee zin asé, wafes donor maze ítara zindigir maze zodi hótora ódde óile, Malaysia ye manúic inore wafes no dibo, en hoiyóre Malaysia ye hoiyé en hoó. Buzóne, yían nice tuli giyé de, Malaysiar hókumote Bormar maze zin manúic wafes dibolla ziba season goijjé hoór, refugee ókkol 5000. Ítara zodi zindigit zodi hótora ódde óile, ar de asé ítarare duk dibo de, yían zodi ítarare endilla óile, manúic inore wafes diya no zaibo, en hoiyóre Malaysiar hókumotor torfóttu kúliyóre hoiyé en hoó. Buzóne? Nizottú aró hoó de hondilla Malaysiar wonjico Anwar Ibrahime goto giyói de e macór maze de asé, Bormare Rohingya refugee, Rohingya hom songkhyok refugee uddá loiyóre 5000 refugee re de asé wafes dibo hoiyé de yían Min Aung Hlaing razi óiye, Borma razi óiye en hoiyé. Yíanor mutallek luk hoiyé hoó de insani hókkor torfóttu. Insani hókkor torfóttu yían de asé, mani perecani zahér goijjé, yíanor maze narazi zahér goijjé. Insani hókkor torfóttu óile ibá mor kiyale NUG Hawaii hókumotor torfóttu héndilla óit fare. Ítara perecani zahér goijjé, Anwar Ibrahime 5000 Rohingya refugee re Borma Min Aung Hlaing ore wafes dibo de hoiyé de yíanor uore. Kiyólla ítara zindigit safety no táibo, ar ítara zulum goribo de tolla, yíanor maze luk hoiyé torfóttu de asé, perecani zahér goijjé, buzóne, en hoó de. Te nizottú leikké de Malaysiar hókumot loi ziba taallukat asé, wenji, wozir ibá uggúa. Malaysiar sesoi wenji. Buzóne, ibá nam leikké, ere behamikká nam no hoóir. Ibá ye e soledde Ogostor 5 tarikor din ziba de asé, dedin de Chin Libe goijjé. Dedin de Chin Libe mani media conference goijjé de ibár maze. Toi zimmadar asé de, de asé decór. Buzóne? Decór uggúa zimmadar hísabe eri. Toi íba ye hoiyé de hondilla, e refugee ókkol hín zodi wafes diya maze, íba wafes dibo hoó de hotá yían loi. Wafes donor maze refugee r uore de asé, mani zindigir ekkán safety no táibo, ar ítarare de asé zindigir ekkán hótora óibo, ar ítarare de asé duk dibo hoó de, endilla zodi hoó de óile, yíanor mutallek de asé, mani sizek gora zaibo. Yíanore sunzin gori saá zaibo en hoó de. Yíanore saá zaibo en hoó de. Zodi endilla hoó de óile manúic wafes diya no zaibo en hoó de. Ibá hone hoiyé de, Malaysiar hókumotor sesoi wenji hoó de, íba ye hoiyé de hotá yían. Hoçé hoiyé de, dedin de Chin Libe hoó de, media conference goijjé de, ere mediare hoiyé de hotá yían. Arekkán gori hoó de matagán. Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahime Rohingya 5000 ore Bormar Min Aung Hlaing ore wafes dibo, Min Aung Hlaing razi óiye hoó de hotá yíanor uore hotá yían hoó de Malaysiar, mani Malaysiar decór zimmadar wenji, diba sesoi wenji asé, íba de asé soledde Ogostor 5 tarikor din. Dedin de Chin Libe hoó de media conference goijjé de ere hoó de, manúic zin dibo hoiyé Malaysia ye 5000. Ínolla buli hono, ítarar zodi zindigir maze zodi hótora ódde óile, héçe zaiyóre ítarar zindigir maze zodi hótora ódde óile, ar ítarar zodi duk de endilla óile manúic ín wafes diya no zaibo. Aró ínore siyai gori saá foribo, en hoó de. Tar mani Rohingya ín dibo de no, di no faribo. Buzóne? Yían clear gori hoó de bái. Te hín loiyóre de asé añárattú ere thana thani diya no foribo. Ere dekí de hotá hín loi de asé ezzonore ar ezzone bura bálai hoór. Buzí de íba mater, no buzí de íba mater. Te endilla no goijjó mor bái en. No buzíle buzí de bái, nottu buzá loiyó. Rohingyar bútore Bamiz zane de, Inglis buzí de, Bamiz buzí de beci asé. Onora buzí fán goríyore, hóborore thaniyore zate koumore confuse no goijjó. Buzón mor bái en? Koum de asé mozlum koum, confuse goille bála no óibo, betor no óibo. No buzíle buzí de bái, ento cúndor gorí buzái laiyo. Buzí de bái, añí dekí de eçé 24 gónta onorálla bóli, ítara de asé, hédmot gorér. Koume no buzé de yián buzái dibolla bóli, kissú báiyain asé de, loi zilla Allar waste lilla filla, añárar koum zottór maze elómor komzur, toi oinno oinno zubanor hóbororé buzái dibolla thaim ibá loiyóre, bout báiyain de asé, onorár hédmotor maze, onlainor maze boi asé de asé. Étolla hoóidde báiyain, koumoré confuse no goijjó. No buzó de yián buzó mangori koumoré de asé, egono magono no hoiyó. Ar no buzíle onoráttu yián de hoitó az bulaile, buzí de báiyain, cúndor gorí buzái laiyo age. Tar baade koumoré confuse no goijjó, misá hásá hoiyóre moiddé. Raciya yadde Sinaiye military Min Aung Hlaing ore de asé modot gorér, plane salai bale tel der, aró hátiyar ostro wagaira der, mani noiya noiya de asé hátiyar ókkol der de, inor maze añár, Amerikaye hoódde inor maze hono añár eteraz nai. Lekin endilla októr maze Amerikaye de asé ar de Urupaye Min Aung Hlaing ore sanction ókkol lagaiyé de, sósodori ókkol tuli felaiyé de, hátiyar wagaira besa kina tuli felaiyé de, sanction ókkol lagaiyé de, endilla októr maze zodi tuáñra modot goródde óile, inor zoriya public ókkolore nuksan ódde hín añár zimmadari no. Kiyólla Min Aung Hlaing e tuáñra modot gorónor zoriya public or uore fottí din bombari gorér. Hosúr yián añár uore aní no fariba. Yián tuáñrar uore táibo, Sina de Raciar uore táibo. Kiyólla Amerika, Urupaye Min Aung Hlaing ore de asé sanction lagaiyé hín bon gorí dibolla, kiyólla íte public ore zulum gorér. Buijjó né? Lekin tuáñra modot dódde hín or maze añí hono naraz no. Lekin public maredde hín, kanun duniyar de asé lor hélaf ódde hín tuáñra zimmadar. Baade yó arekkán yián beci muhim hotá yá. Hoódde ziín Min Aung Hlaing ore hátiyar dóri ore tholang ore appu ókkol asé. Hás gorí KIA de Mog bagir nam dóijje, e partir nam dóijje. Buijjó né? Ziíne Min Aung Hlaing ore tholang gorér, ítarare añí modot gorí zaiyum. Modot yián kanuni óggoi ya gair kanuni óggoi. Hotá beci muhim hotá yián. Arekbar hoi báiyain de buzó fán. Midiya ibáttu hoódde, Raciya yadde Sinaiye military ók Min Aung Hlaing ore plane sala de tel óite, hátiyar ostro wagaira, baade endilla drone wagaira de asé, modot sodot gorédde yiánor maze añár Amerikar torfóttu honokkán eteraz nai. Lekin wokto honnúa aiba. Min Aung Hlaing ore de asé, Urup óite, Amerika óite, tel diya, plane ot tel diya, héndilla hátiyar wagaira besa kina, sanction lagai de woktor maze tuáñra modot dór. Iín loiyóre Min Aung Hlaing e de asé public or uore hámela gorér. Fottí din public ókkol marer. Tóile híinor zimmadar tuáñra óiba. Buzón né? Ar moto hoódde, héçe ziíne hátiyar dóriyoré tholang gorér. KIA adde, e party, Mog bagir hotá hoódde, e party. Ziíne hátiyar dóriyoré Min Aung Hlaing ore tholang gorér, ítarare añí modot sodot gorí zaiyum. Modot íba kanuni óile óggoi, duniyar lor mozin gair kanuni óile óggoi. Añí ítarare modot gorí zaiyum. Yián óilde kúlasa hotá, mor báiyain, buijjó né, Amerikar torfóttu. Te baki muúmikká ki goríbo, ki nogoríbo hoódde yián hotáttu onoráttu buzí fara foribó. Zará siyasotore buzó, Amerikaye ibá awas kella diyé yián buzí fara foribó. Buijjó né, añí lamba gorí nohoóir. Onorá zará polosire buzó, Amerikar siyasotore buzó, ítara dóri faribá lot faiba. Hotá buijjó né? Ei ze Amerikaye hotá yián kella hoiyé. Sinar adde Raciyare, buijjó né? Doura goríbo hoódde yiánor maze, visit goríbo hoódde yiánor maze de asé Rohingyar activist murubbi Thonging óite loiyóre asé, aró oinno oinno party ókkol, 45 right loi. Hé, ítare dóri Argentina court or maze gosái dibo. Hé, ítale tata lobon goijjó, íte manúic mari féler, íte hén, íte hón. Edún sanda fiya gorí baade yó dec bidecor maze Min Aung Hlaing de asé, aijja 6 tarikor din Thailand or maze giyé de éçe soóya. Hé, Borma hotá buzá no foribó. Éçe soóya dekíba onorá. Thailand or wonji cúke Min Aung Hlaing ore hondilla gorí istekbal goré soóya. Bana sirif istekbal goijjé de no. Dini decor maze uggúa MOU saiccó goijjé bóle. Buijjó né, yián dendilla tatalwat gorá fore, sosodori lain óite oinno oinno de asé, aró siyasotor part óite. Gokkúre tara gorí zaibo, en hoódde dini dece, buijjó né? Ebar buzó goi, aró ASEAN komitir de asé, zenna Asia lak ókkol asé, híin ó no manite. No manonor babojud yó, íte manúic marer, íte uggúa zalem, ítalle de asé, tatalwat no goijjó, en hoódde asé uwá. Híin tin no fúner. Toi Thailand e Min Aung Hlaing loi de asé, beci cúndor ze taallukat goijjé de yián, ki uzu goijjé de yián, sob soóya. Buijjó né? Yar baade muúmikká aró bout kessú gorí fari tara dini decor maze. Toi arekkán hotá, eçé kessú maincé no zane fán ken, hodún murubbi ókkole to no zane fán. Min Aung Hlaing nengan dotna modda mani baade, yián to hokkán dece, Min Aung Hlaing uggúa decor raza buli hoiyóre, TMP goijjé de eçé Thailand ó. Thailand ó Min Aung Hlaing ore နိုင်ငံတော်သမ္မတ hoiyóre TMP goijjé, accept goijjé, buijjó né? No buzíle, no fúnile, cúndor gorí hóbor gorí soógoi. Mui mikká hondilla hoóde ziníc añára asé buzí aní no farir. Kiyólla duniyair Allah baade asé, duniyair maze kaida kanun asé de. Ín zará tor maze íbaye hotá eddin eddin eddilla eddilla hoó. Íba honnúa de honnúa for. Buijjó né? Duniyair maze fosad lagai de íba eri. Duniyair maze fosad lagai de de, e duniyair zimmadari kuwala iyóre, insáf kar kuwala iyóre, duniyair maze fosad lagai de íba eri. Aijja ekkán hoó, hailla arekkán hoó. Baade eçe honíkiye ítar hotár maze asé, mane tháই di no fare, hotáttu mani tuli no fare. Buzón ni, íte endilla. Aijja ekkán hoó, hailla bine arekkán hoó. Buijjó né? Ar de asé cóitan ókkolor fúañti, hé, sáñt de di boi de, fosad ókkolor, fosad gorí ar. Aijja matama ókkolor fúañti sáñt di boi, sáñt de di boi diba. Ziba duniyair insáf kar kuwala íba. Íba óiye de ek nombor duniyair, aijja matama. Buijjó né? Íba zodi sóiyi, hákim sóiyi noóile, emon to pablike keéngori cánti faibo bazi ókkol, buijjó né? Hotá endilla ba. Zehetu legedde Bangladecor hókumote Koksbazar kraim Ukiya thanar maze, Ukiya elakar maze, eriya Koksbazar kraim Ukiya cóor elakar maze asóde Rohingya zin ziyólot foijje, Ukiya cóor elakat zin ziyólot foijje, ítaralla buli de asé, alek ziyól hala bandíbolla buli ere Bangladecor hókumote de asé, sinta bábona gorédde yián midiyattú hoiyé de yián zoriya zana giyé ehón. Yián zehetu legedde hókumor motin zana zadde, Bangladecor ziba ziyól hánar, kulahali ziyól hánar de asé, zimmadar asé. Bumucó Muhammad Mutaha Hussein, Moge musolmanor nam lekí no zane de. Íbaye Firai Munjir hañsé de asé dorhás goijjé engor. Firai Munjir hañsé dorhás goijjé íbaye. Bangladecor ziyól hánar zimmadar asé íbaye Firai Munjir hañsé ziyól, mane yián mocuwara dorhás goijjé engor, yián goríbolla. Zehetu legedde zimmadar ókkolor mane hoó mozin. Zimmadar ókkolor hoó mozin Rohingya zin de asé ziyólot foijje Bangladecor mane, ítara Bangladeci ókkolor fúañti ziyólot foijje de. Toi Bangladeci ókkolor fúañti zettót ziyólot foijje, Bangladeci eçe ziyólot foijje de, eçe oboido bebsa gorédde eçe Bangladeci nái né. Tóile ítara loiyadde Rohingya loi miyaiyóre de asé, aró de asé ítara bec, mane bec hóraf ham gorí faribó, mane añárar decor manúicoré aró hóraf gorí felaibó. Ítarare de asé étolla alek gorí ítaralla buli gorí ziyól hána banda zouk, en hoiyé hoódde. Hone hoiyé de, ziyól hánar zimmadar zon asé íbaye Firai Munjiré dorhás goijjé hotá yián. Rohingya loi de Bangladeci loi de asé fúañti ziyól hánar maze rakíle aró ham beci hóraf óibo. Ítara mocuwara sáñte aró beci goríbo. Ítara de asé añárar Bangladeci ókkolore hóraf gorí felaibó. Ítaralla buli alek ziyól hána banda zouk. Yiánor maze añára fúañti rakonor maze añárar Bangladeci ókkololla hótara en hoódde. Buzón né? Te ehón aró nize to legedde Bangladecor ziyól hánar maze de asé. Ehón, ehónor halot. Mui e sewal loiyadde, mane dhaháti, kotala kotili, endilla mamala loiyóre dórat foijje de Rohingya ókkol 1500 foijjonto asé, ítaralla buli mamala. E mui e sewar mamala hoódde. Buijjó né? Mui e sewar de haçahaçir mamala, dhahátir mamala, mane de endilla dim sim gorédde hínor mamala, bibinno oboido ham eri. Hín loiyóre endilla, endilla mamala dórat foijje de Rohingya 1500 foijjonto, ítaralla buli keis óiye hoódde. Te aró nize to legedde ziyán tara de alek zani ziyól hána bainto hoór eriya. Yiánor mutallek tara honnot goríbo, keéngori goríbo, inor zimmadar ókkol loiyóre tara uggúa mocuwara gorér, mane aró mocuwara goríbar asé engor. Yiánor mutallek zaga honnot goríbo, íba bajet hondilla gorí goríbo. Yar bade inor mutallek bout kessú nolar niya, zimmadar ókkol laibo. Íba hon torika loi goríbo, yián aró mocuwara goríbo, ítara hoódde. Te benizottú zaiyóre legedde, zimmadar ókkolor hoó mozin. Koksbazaror ziyán ziyól hána asé, yíanor maze bóle ítara, mane ítara decót tolla baindí de ziyól hána ar yían. Yíanor maze, mane 400, 400 óite, mane 400 foijjonto manúic rakíbolla ziyól hána yían de asé bañdá giyé de. Te ehón de asé yíanor maze 2500 óite 3000 foijjonto manúic ói giyé goi. Mane oddó ottún bec bari giyé goi. 2500 óite 3000 foijjonto manúic, zeçé asé 400 manúic zola baindil, eçé yíanor maze ehón 2500 óite 3000 foijjonto manúic ói giyé goi. Eçé házattún aró beci, oddó ottún aró beci Rohingya hoódde. Yían ziyól hána yíanor maze tolla Rohingya ókkolore alek gorí ekkán ziyolhána bañdíbolla ítara zasé, endilla sinta bábona gorér hókumote, keéngori gorá foribó, bajet keéngori gorá foribó, yián zomin honnán maze gorá foribó, hín tará mocuwara aró goríbo. Tar mani Ruáinggare ziyolhána alek gorí gorí félaibo de, zeno ziyolhánar maze Bangladeci ókkol loire mili no fare. Ítarar hotá óilde, ítara ziyolhánar maze Bangladecor maze rakíle añárar Bangladecilla ende mani hótara asé. Ítara mocuwara ókkol diyóre ítara aró beci goríbo hoódde. Tóile ehón dehá zadde ziyolhánar maze mui ese uwa loiyóre dóra foijjé de endilla dhahati haçahaçir mamela loiyóre 1500 foijjonto Rohingya bon asé. Baade aró dóribo de hín oró de asé alek goríyore ekkuare ziyolhánot alek gorí félaibolla hókumote endilla bondobost ókkol gorér Bangladecor hókumote en hoódde. Toi age zaiyóre Rohingya ókkol onorar hálot hondilla óibo hoóde yián onora nize buzí faro. Bála ói zogói, ze decor maze roijjó, decor ain kanun maniyóre, Allah Allah gorí honodilla hók loiyóre nizor decor maze zai faro no, to bazi ókkol buijjó né? Oboido ham ín félai dibo lagói, ziyán zoriya, ziyót roijjó hítor ódde no faribo, ar duniyar insaf goródde Rohingyar mamela ín goródde hítor ódde no faribo, bekkúnor nozoror maze baze geri zaiba goi. Buijjó né? Rohingya mani bodnam ói zaiboi. Maincé ham, mani Rohingya hoilé sep félaibo tala hoitte. Allah bekkúnore buzíyore hókor uore aibálla toufik ata gorí douk. Ji, cúkran, assalamu alaikum.